ciel admirable, nous avions un été semblable lorsque j'en devins amoureux. L'horrible soif qui me déchire aurait besoin pour s'assouvir d'autant de vin qu'on peut tenir son tombeau. Ce n'est pas peu dire, je l'ai jeté au fond d'un puits, et j'ai même poussé sur elle tous les pavés de la margelle. Je l'oublierai si je le puis. Au nom des serments de tendresse, dont rien ne peut nous délier, et pour nous réconcilier comme au bon temps de notre ivresse, j'implorerai d'elle un rendez-vous, le soir sur une route obscure et livin. Folle créature, nous sommes tous plus ou moins fous. Elle était encore jolie, quoique bien fatiguée, et moi, je l'aimais trop, voilà pourquoi je lui dis, sors de cette vie. Nul ne peut me comprendre, un seul parmi ces ivrognes stupides songea-t-il dans ces nuits morbides à faire du vin un linceul. Cette crapule invulnérable que les machines de fer, jamais, ni l'été ni l'hiver, n'a connu l'amour véritable. Avec ses noirs enchantements, son cortège infernal d'alarmes, ses viols de poison, ses larmes, ses bruits de chaînes et d'ossements, me voilà libre et solitaire. Je serai ce soir ivre mort, alors sans peur et sans remords, je me coucherai sur la terre et je dormirai comme un chien. Le chariot lourd de roues chargé de pierres et de boue, le wagon enragé peut bien écraser ma tête coupable ou me couper par le milieu. Je m'en moque comme de Dieu, du diable ou de la sainte table. La sainte table, c'est un autel qui sert à célébrer la messe chrétienne. C'est ce qui a marqué, il y a des petits chiffres partout. Par exemple, linceul, drap dont on enveloppe les morts. Super, c'est vachement joyeux, ces petits poèmes. Rêve parisien. Allez, c'est parti. Alors, de ce terrible paysage, tel que jamais mortel n'en vit, ce matin encore l'image, vague et lointaine me ravit. Le sommeil est plein de miracles, par un caprice singulier, j'avais banni de ces spectacles le végétal irrégulier. Et, peintre fier de mon génie, je savourais dans mon tableau l'énivrante monotonie du métal, du marbre et de l'eau. Pas belle d'escaliers et d'arcades, c'était un palais infini, plein de bassins et de cascades tombant dans l'or mat ou bruni, et des caractères pesantes comme des rideaux de cristal se suspendaient éblouissantes à des murailles de métal. Non d'arbres mais de colonnades, les étangs dormants s'entouraient, ou de gigantesques naïades comme des femmes se miraient. Des nappes d'eau s'épanchaient bleues entre des quais roses et verts pendant des millions de lieues vers les confus de l'univers. C'étaient des pierres inouïes et des flots magiques, c'étaient d'immenses glaces éblouies par tout ce qu'elles reflétaient. Insouciants et taciturnes, des ganges dans le firmament versaient le trésor de leur urne dans des gouffres de diamants. Architecte de mes féeries, je faisais à ma volonté un tunnel de pierreries, pas à un océan dompté. Et tout, même la couleur noire, semblait fourbie, claire, irisée. Le liquide enchâssait sa gloire dans le rayon cristallisé. Nul astre d'ailleurs, nul vestige de soleil, même au bas du ciel, pour illuminer ces prodiges qui brillaient d'un feu personnel. Et sur ces mouvantes merveilles planait, terrible nouveauté, tout pour l'œil, un pour les oreilles, un silence d'éternité. En rouvrant mes yeux pleins de flammes, j'ai vu l'horreur de mon taudis et senti rentrant dans mon âme la pointe des soucis maudits. La pendule aux accents funèbres sonnait brutalement midi, et le ciel versait des ténèbres sur le triste monde engourdi. J'aime bien les rimes. Les rimes, franchement, ça sonne super bien. Enfin, un truc sympa. Maintenant, on va faire le signe. C'est parti, ça sonne bien le signe, j'espère que c'est pas glauque. Andromaque, je pense à vous, ce petit fleuve, pauvre et triste miroir rouge hardi, resplendit. L'immense majesté de vos
les exilés ridicules et sublimes, et rongés d'un désir sans trêve, et puis à vous. Si j'y arrive. Andromaque, des bras d'un grand tombé, vit le bétail sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide, en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à l'année. Je vais pas dire le mot, je vais me faire bad. Amaigri et physique, piétinant dans la boue et cherchant l'œil hagard, les cocotiers absents de la superbe Afrique derrière la muraille immense du brouillard, à quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs et d'être la douleur comme une bonne louve. Ô maigre orphelin, ces gens comme des fleurs, ainsi dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus, et à bien d'autres encore. Maintenant, on va faire Don Juan aux enfers. Quand Don Juan ou Don Juan, alors on va dire Don Juan, ça sonne plus ASMR. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obole à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un brave vengeur et fort saisit chaque aviron, montrant leurs impantants et leurs robes ouvertes. Wesh, oula, c'est quoi ces trucs? Des femmes se tordaient sous le noir firmament, et comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que Don, lui, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts errant sur les rivages le visage audacieux qui railla son front blanc, prisonnant sous son deuil la chaste et maigre Elvire, près de l'épaule perfide, et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire plutôt, où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir, mais le calméro, courbé sur un sale rapier, regardait le sillage et ne daignait rien voir. Pas mal, pas mal. Bon, maintenant on va s'en faire une petite dernière. Je vois le temps qui défile. Et on va se faire la toute première qui apparaît sur l'île, dans le livre. Et c'est au lecteur. Non, on va pas lire au lecteur, on va dire la vraie première. Donc c'est Bénédiction. Le Bénédiction. Lorsque par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu qui la porte en pitié. Ah, que n'ai-je mis pas tout un œuf de vipère plutôt que de nourrir cette dérision, maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères, où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un pied d'amour ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant désirité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte ou bien sans hardisse de sa tranquillité, cherchant à qui osera de lui tirer une plainte, et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'un pur crachat. Avec hypocrisie, il jette tout ce qu'il touche et s'accuse d'avoir mis leurs pieds nus dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques: puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier
oiseaux qui